Hola a todos, ¿cómo están? Yo soy Lina Parra y bienvenidos a mi canal. Bueno, el día de hoy voy a hacer una broma que se la va a hacer una amiga que se llama María Paula. Y nada, entonces voy a utilizar la letra de una canción que se llama Así se fue. Y nada, entonces vamos a empezar a confundirla y ya. Bueno gente, entonces ya vamos a empezar. Le voy a decir la primera que se perdona si te hago llorar. Entonces, la última vez que se conectó fue a la 1:42, son las 1:45, entonces ojalá pues se conecte de nuevo. Ayer yo le avisé a ella que íbamos a hablar hoy. Gente, está linda y está escribiendo. Dijo qué pasó, que sigamos con la letra. Perdona si te hago sufrir. Claro, me vio, ya lo vio. ¿Qué pasó? Vamos a seguir diciendo. Pero es que no está en mis manos. ¿Qué pasó? Y ahí sigo otra vez. Pero es que no está en mis manos. Me enamora. Ya. ¿Cómo así? Ya listo, llego. Me enamoré. Explica de qué. Enamoré. Perdona si te causó dolor. Perdona si te causó dolor. Perdona si te digo adiós. Dale, dime. ¿Cómo decirle que amo? Tranquila. Soy honesta con ella, con él y contigo. A él lo quiero, a ti te olvido. A él lo quiero, a ti te he olvidado. Dios, que se fumó. A ti te he olvidado. Pero si quieres, seremos amigos. Pero si quieres, seremos amigos. Está saliendo bien. Yo te ayudo a olvidar el pasado. No me hablas, de qué ahí escribiendo. Dime qué tal de que no sea mi babo, porque él es mía. No ha descubierto. Ella ama a Mario Bautista, entonces no te aferres. Esto va a ser muy raro. Ya no te aferres. Ajá, bueno, ya. Aún imposible. Uy, fue pucha. ¡Ay, no! Lo bueno es que está saliendo bien y que ya no está entendiendo nada. ¿De qué canción habla? Creo que sí doy cuenta. Lo es que ya que saluda a YouTube. Hola. Te tiraste adivinaste la canción. Ahora vamos a hacer la broma a otra persona, a Laura. Vamos a hablarle. Se acabó de desconectar, entonces le vamos a hacer la misma broma a Laura, otra amiga mía. Laura, ¿qué te pasa? Contesta. 2 hours later. Laura no contestó. No contesta. Entonces voy a hablar con Andrea. Entonces voy a decirle hola.
Gente, no resultó la broma. Ninguna de las dos chicas me contestó. Hasta que el video, espero que les haya gustado. No olviden darle like y suscribirse por allá abajo. Y bueno, chao, suscríbete.